Tere tulemas Keeltreppi videosse. Me oleme Super Skypargis, siis siin on tulemas Keeltreppi õhtu. Praegu ongi siis ette valmistused. Nagu te näete, järjekord on juba päris pikk. Meil on plaanis siis jääge taamaga trikke ja natuke kontuudi trikke, nii et püsige meiega ja vaata, mis saab. Loosin välja siis tutt uue Kromgen daama kõige osalete vahel ja osaled on päris palju, nii et kiidu päris põnevaks. Aplaus! Meil on võtja! Tänu kiiretab käepalale, see tekke tuli välja. Let's go, juggle, pick up spike. Ja spike, easy. Teine katse, viimene katse. Spike off sai läbi. Jan-Erik võitis siis taaskord meie võistlusele, nii et tundub, et Kromgen daama ikka toovad trikki talja. Jätkame samas vaibus. Pau! Ja nüüd lähme vaikselt tulema batuutidele ka. Ja nagu ikka, anname siis profidele ka käepaelad, nii et palun, Atletic, let's go! Vaba! Hea töö! Ja vaatame, meil on üks veel! Joo! Hea töö! Peal ikka vahepeal tõestama, et ma oskan ka veel backflipi, nii et vaatame. Tuleb, tuleb. Reigo loob ka ringi, ma teen backi ära, ta teeb 3+ backi. On nii. 3, 2, 1. Oi, mis kõrgus! No lubatud sai! Kavalseks teha sellepärast, et muidu nagu jääb vanaks ära ja võib pensionil või nii, et kahekordne, let's go! See oli solid skorpion! Väike akrobatke demo, meil on siis Kevin Allik ja Reivo Värava, kes näitavad ette, mis batuutid on võimalik. Nii et soovim neile edu ja vaatame, mis nad siis kurki panevad. Yeah!
sellega saabki meil tänases korraks siis läbi. Tuli poiss! See oli viimane trikk, nii et pakkime tänas kokku. Suur tänu, et vaatasite meid, pakkime teile like, subscribe ja näeme juba järgmine kord.